Сара сажәа, сара сажәа, сара сажәа, сара сажәа. Ҽаанбзиала шәнеиааит Аԥсуа радио имҩаԥнаго уахатәи ҳныҳәатә хәылԥазы иалахәу асасцәеи ҳтелехәаԥшцәеи. Аиаша шәасҳәап, уаха исыду аус схала исзынамыгӡар ҳәа сшәоит, избанзар исыцымҩаԥызгаран иҟаз дызбаӡом. Дабаҟоу иара? Баанҿас, баанҿас, баанҿас. Ҳазбеи баҳҳәоз ҳанцәырҵуаз? Ус сабымҳәаӡеи, схала сцәырҵуеит, нас уара усышьҭаланы уҿыноухып. Ҳҳәеит, бара быԥшӡоуп, беинаалоуп, бхазыноуп, аха ҳаицәырҵызҭгьы ҳахәаԥшыҩцәа уи рызгәамҭар ҳәа бшәама? Иамуеи, Адгәыр, ус сҳәазар, аха шьҭа уара уааит, уажәшьҭа сгәы ҭынчуп, уааи ҳахәаԥшцәа идҳардырып ҳаԥхьа ишьҭоу аус зызку. Аиеи, џьыбшьт, сыхьӡеит, жәымбои. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы, аҩызцәа, Аԥсуа радио имҩаԥнагоит амузыкатә проект «Сара сашәа» аҩбатәи аихшьаалатә концерт. Шықәсык аҩныҵҟа апроект аҿы аиааира згаз ашәаҳәаҩцәа иахьа ишәҳардыруеит. Урҭ еснагь еиԥш уахагьы шәгәалаҟазаара шьҭырхлоит. Адгәыр, ак ухашҭит, апроект «Сара сашәаҿы» аиааира згаз ашәаҳәаҩцәа рнаҩсангьы уахатәи ҳныҳәатә концерт дырлахҿыхуеит убасгьы иааҳаԥхьаз анагӡаҩцәа. Бара знык схабыршҭлап, зны сагбархалап, зны уааи ҳәа сабҳәаӡом, изакәи исзеилкаауам бара? Ҳахәаԥшыҩцәа, ҳамаӡақәа рацәоуп, ииашаҵәҟьаны исхамышҭӡеит. Схаҿы иҟоуп зегьы, уахатәи ҳконцерт аҿы иааҳартраны иҟоу амаӡақәа акырӡа ирацәоуп. Аԥсуа радио амузыкатә проект «Сара сашәа» мҩаԥызгогьы ҳхы дҳардырып. Ҳардыруеит бара. Иуҳәар иҟалои? Ус бара ианыбҭахха, Аԥсуа радио аҟынтәи лыбжьы хааӡа шәара шәҟынӡа иназго, аԥсуа телехәаԥшра адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» амҩаԥгаҩцәа иреиуоу аҭыԥҳа ԥшӡа Ҳамида Иакәыб-ӷлы. Иҭабуп. Аԥсуа телерадиоеилахәыра ажурналист, адырраҭара «Аспорт адунеи» иазҟазоу арԥыс еилҟьа Адгәыр Гәынба. Иҭабуп. Иҭабуп. Ҳаинаалеит, ҳаинаалеит. Ҳаинаалама? Ус акәзар, шьҭа сцәажәар ҟалоит. Ҳамида, бгәы ишԥаанагои, ҳаамҭазы зыда ԥсыхәа ыҟам, зегь раԥхьаӡа игылоу арбану? Ҳәарада, агәабзиара. Мап, ибзақәмыршәаӡеит. Аманшәалара. Бамҟьеит даҽазнык. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, шәаргьы еилышәкаауеит, абас еиԥш аконцерт, абас еиԥш аусмҩаԥгатә амҩаԥгара азыҳәаны, ишхадоу иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны аҟәыршьқәа. Уи иашоуп, Адгәыр, Аԥсуа радио амузыкатә проект «Сара сашәа» раԥхьаӡа иақәҿызҭыз аспонсор хада, амобилтә еимадара Аҟәафон GSM сынтәа ҩышықәсоуп апроект анагӡара иацхраауеижьҭеи. Ҳнапы азеинаҳҟьап амобилтә еимадара Аҟәафон. Убасгьы, уахатәи ҳконцерт амҩаԥгара афинансла адгылара арҭеит ахәаахәҭратә ҩны «Позитив», Аҟәатәи ауараш зауад, иара убас аилахәыра «Алианс М». Иҳашәҭаз адгыларазы иҭабуп, аԥхьаҟагьы ҳшәықәгәыӷуеит. Бара боуп са стәы, бара боуп са сгәаҵа иҭыхо. Адгәыр, умца шоура халазшәа збоит. Сара амца шоура сымаӡам, аха амца шоура злалаз даҽа џьоук роуп. Аа, нас еибаԥшааны аҳақьымцәа рахь ицаз урҭ роума узҿу? Амца шоура иабылны, аҳақьымцәа рахь акәымкәа, АЗАГС ашҟа ицны ицеит. Еилыскааит, Анатоли Алҭеибеи Есма Қаԥшьи иаадыртуеит уахатәи ҳныҳәатә хәылԥазы. Шәырԥыл! 33 шықәса инарзынаԥшуаз ашәақәа рыла ҳажәлар зырлахҿыхуа аԥсуа естрада аеҵәахә Анатоли Алҭеиба хыԥхьаӡара рацәала ашәақәа аԥиҵахьеит, иаԥиҵахьан агәыԥ Томи Ф. Сынтәа апроект «Сара сашәаҿы» Есма Қаԥшьи иареи еицынарыгӡаз ашәа «Бара бзоуп» абжьыҭарала аиааира геит. Ари ашықәсан Анатоли ииубилеи азгәеиҭеит, ианашьан Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ҳаракы. Хәыцрак самоуп бара бахь сызго. Хәыцрак самоуп уа зынӡа имаӡоу. Исызӡом са сгәаҵа иҭыхо, исызӡом са сгәаҵа иҭоу, исызӡом азоуп са сашәақәа сзырҳәо. Бара боуп сыстәы, бара боуп сыстәы, бара боуп са сгәаҵа иҭыхо. Бара боуп сыстәы, бара боуп сыстәы, бара боуп са сгәаҵа иҭыхо. Ба бансыцу са сдунеи лашоуп. Уа уаныҟам са сдунеи лашьцоуп. Бара боуп са сгәы зырҿыхо. Уара уоуп са сгәы зырԥхо. Адунеи ацәгьа сымамшәа сырбо. Исызӡом са сгәаҵа иҭыхо, исызӡом са сгәаҵа иҭоу, исызӡом азоуп са сашәақәа сзырҳәо. Бара боуп сыстәы, бара боуп сыстәы, бара боуп са сгәаҵа иҭыхо. Бара боуп сыстәы, бара боуп сыстәы, бара боуп са сгәаҵа иҭыхо. Бара боуп сыстәы, бара боуп сыстәы, бара боуп са сгәаҵа иҭыхо. Бара боуп сыстәы, бара боуп сыстәы, бара боуп са сгәаҵа иҭыхо. Ҭабуп, ҭабуп. Есма Анатоли, иҭабуп ашәазы. Уажәы амузыкатә проект «Сара сашәаҿы» ижәгаз аиааиразы шәара ишәанашьахоит Аԥсуа радио аҳамҭа хада. Иазгәаҭатәуп ишәаҳаз ашәа ажәақәеи амузыкеи дышравтору ихаҭа Анатоли Ҳалҭиба. Ашәаҳәаҩцәа аҳамҭа хада ранашьаразы асценахь даҳаԥхьоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драмтеатр актиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ҭемраз Чамагәуа. Зегь раԥхьа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, хәлабзиақәа, ҽаанбзиала шәнеиааит уаха арахь имҩахыҵыз зегьы. Ашықәс ҿыц мшқәак роуп иагу. Ателехәаԥшцәа ирыдсныҳәалар сҭахуп, арадио бзиабаҩцәа, ҳауаажәлар зегьы, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа агәабзиара, аилибакаара, аҭынчра. Ҭабуп идуӡӡан. Ҩбаҟа шәасҳәоит Аԥсуа радиозы, иубаратәы иҟоуп арҭ аҩышықәск. Ари апроект абзоурала амҽхак шыҭбаахаз Аԥсуа радио, иахьабалак иҳацуп, амҩа ҳақәума, шьыжьбзиа ҳәа ҳанаҳәоит ҳаҩнаҭақәа рҿы, ҳџьынџьуаа атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу ирызнанагоит ашәа, ажәа, ашәа, ажәа ҳагымкәа абзиарақәа ҳаманы Анцәа иҟаиҵааит. Уажәы напынҵа исымоу гәык-ԥсыкала иназыгӡоит, ишәыдсныҳәалоит, шәыгәҭыхақәа збоит, шәеигымзаат, шәықымфафылт шәыгымзаат, абзиарақәа аизҳара аиҵыҵра шәыман Анцәа шәҟаиҵааит. Ҭабуп. Иудсныҳәалоит. Ҭабуп идуӡӡаны, иҭабуп, абзиара шәықәзаап. Араҟа иазгәаҭатәуп, Анатоли Алҭиба уаха 20-ак икит. Автор ианаршьо Шәинаҭеитәуп, шәинаҭеитәуп. Иара убас анагӡаҩ. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит зегьы ҳазҭало ашықәс ҿыц аныҳәа дуӡӡа, шәгәырӷьо-шәыччо шәыԥылааит Аԥсны жәлар зегьы. Егьи иахьа абри аҩыза аныҳәа дуӡӡа ҳзеиҿызкааз Аԥсуа радио аусзуҩцәа аԥхьа Сусана Сасԥҳа днаргыланы, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит, абас аԥсуа шәақәа ахәыҷы инаиркны абырг иҟынӡа агәыблыра роуртә еиԥш аџьабаа ахьазыжәбо. Иахьа ҳазегьы ҳзы гәырӷьароуп, ҳамацара ҳзы акәӡам, сгәы иаанагоит, иахьатәи ҳконцерт иахәаԥшуа зегь рзыҳәаны гәырӷьароуп абри аҩыза аныҳәа амҩаԥгара. Иҭабуп еиҿызкааз зегьы. Шьҭа уара узыҳәан амҩақәа зегьы аартуп. Шьҭа иаартымкәа бара ианаабарҭ. Амҩатә ԥҟарақәа урықәныҟәала, уажәшьҭа Диаԥшьба дминиструп. Абзиабара аминистрра напхгара зызуада? Урҭ ирықәымныҟәо арԥыс иусқәа цәгьахоит, уаргьы угәуҽанызар еиӷьуп. Сбыршәоит бара зны-зынла. Аҭона ҭырԥҳагьы аӡәы абзиараз ҳәа иалҳәарц лҭахуп. Илҭаху уахатәи ҳахәылԥаз иалагӡаны илҳәаратәы алшара лымоуп. Шәылпыл, Ҳаҭуна Ҭарԥҳа! Раԥхьатәи лашәа сдунеи ала Хатуна Ҭарԥҳа бзиа деицырбеит, иналагӡоу ашәақәа азыӡырҩцәа гәаҳәарала ирыдыркылоит. Иахьа ашәаҳәаратә ҟазара анаҩсангь аҵара лҵоит Москва атеатралтә гәыларақәеи аныҳәақәеи ррежиссиор изанааҭ ала. Ҩынтәуп амузыкатә проект «Сара сашәаҿы» иааира лгоижьҭеи. Ашықәсан абонентцәа еиҳа абжьарҭеит лашәа «Асталависты». Зын уаагыл мцакын, еилукаар сҭахын, иуцәыӡуа шьҭахьҟа ишумоуа умшәан, иҳәа имӡакәа шьҭа, изгада угәыбылра, изуҭада уцәанырра, имариоушәа угәы узырхьуа ажәақәа ҳәала, иааигәахоушәа ҳара ҳабзиабара аҵыхәтәан. Hasta la vista, шьҭа уара узыҳәан ишуҭахыз амҩақәа аартуп. Hasta la vista, иудыруа са сыда, уахьцалакгьы угәы ҭацәуп. Hasta la vista, уара уда. Иҟалап усгәалашәар инасышьҭып SMS. Ҿымҭ убналар уҭахын, иуӡоит ҳәа уаҿын, уаҳа уареи сареи ҳшеиқәымшәо, аха уа уеиҳа сыӷәӷәахеит, иузымҳәазгьы сҳәеит, шьҭа ҳаицәыхарахеит, имариоума? Угәы узырхьуан уаҳауа, ихароума? Ҳара ҳабзиабара ҳаҵыхәтәан. Hasta la vista, шьҭа уара узыҳәан ишуҭахыз амҩақәа аартуп. Hasta la vista, иудыруа са сыда, уахьцалакгьы угәы ҭацәуп. Hasta la vista, уара уда. Иҟалап усгәалашәар инасышьҭып SMS. Hasta la vista, шьҭа уара узыҳәан ишуҭахыз амҩақәа аартуп. Hasta la vista, иудыруа са сыда, уахьцалакгьы угәы ҭацәуп. Hasta la vista, уара уда. Иҟалап усгәалашәар инасышьҭып SMS. Иҭабуп, Ҳаҭуна, бмыццакын, уажәы бызиааиз, ибгаз аԥхьахә бзыркуа, аҳамҭа бызҭо асценахь дааҳаԥхьоит. Уи азы асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа. Ишыжәдыруа еиԥш, аҩызцәа, Hasta la vista тәым бызшәоуп. Уи азын мацара акәӡам, Кан Ҭаниа, арахь уааиз ҳәа аҳәара ахьӡ иаҳҭаз. Хәылбзиақәа зегьы. Хатуна, гәык-ԥсыкала ибыдысныҳәалар сҭахуп абри ибанаршьаз аԥхьахә. Уи ҳәара аҭахым, бара бҟыбаҩу бзоуроуп. Ибзеиӷьасшьарц сҭахуп арҿиара аус аҿы аихьӡара дуқәа. Иҭабуп, иҭабуп. Уи анаҩсгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иахьатәи ҳаиқәшәара еиҿызкааз, амузыкатә проект «Сара сашәа» иназыгӡаз, аҳәынҭқарратә бызшәа абас амаҵ зуа Аԥсуа радио аусзуҩцәа. Ибзеиӷьасшьар сҭахуп имариам шәус аҿы ақәҿиарақәа. Насгьы есышықәса шәзыӡырҩцәа рхыԥхьаӡара иацло, дареи шәареи шәеигымкәа шәыҟазаарц еснагь. Аҵыхәтәаны ҳауаажәлар зегьы ашықәс ҿыц рыдысныҳәаларц сҭахуп. Акәыӷареи ачҳареи аманшәалареи ҳагымзааит. Ҳазҭало ашықәс ҿыц ҳауаажәлар ирзаанагааит агәырӷьара. Ҭабуп. Ҭабуп. Иара убас асценахь дааҳаԥхьоит ишәаҳаз ашәа ажәақәа равтор Анри Гәымба. Ҭабуп. Аҳамҭа удкыларц улшоит. Иҭабуп абас еиԥш ашәа ԥшӡа, ашәа еиҿкаа ҳзаԥызҵаз, анаҩсангьы уи анагӡара зылшо аԥсуа шәа рӡыргара аҟны злагала ыҟоу. «Сара сашәа» апроект, ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп аиҿкааҩцәа зегьы, ҳашәақәа ахьӡырыжәго. Анри Гәымба хаҭала ҭабуп ҳәа уасҳәарц сҭахуп, ашәа ахьызиҩуа, ашәа акы мацара акәымкәа ирацәаны иззиҩхьеит. Ҳазыӡырҩцәа бзиа ирбоит. Иазыӡырҩуеит, нас ирҳәоит, ҽаанбзиала унеиааит, Анрик, иҭабуп. Ҳаԥхьаҟагьы аусқәа ҿыцқәа ҳзыԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳауаажәлар зегьы ҽаанбзиала шәнеиааит, ақәҿиара дуқәа шәзыԥшызааит зегьы. Сашәақәа сгәы иҭоу зызку бара, бара, быбжьы сырҳа. Уи дызусҭада лара? Сара сакәхарушь? Мап, уаҟа ак хабыхьт бара бакәӡам, ус бгәы баша иаанагеит, ус баша ашәак аасгәалашәон. Ҳаиҭоуп, ҳаиҭоуп, бзиоуп. Адгәыр, иназыгӡо дугәалашәозар? Игәалашәара мацара акәӡам, иназыгӡо ибзиаӡангьы дыздыруеит. Асценаҟны уажәы дааҳаԥхьоит асас, Анзор Адлеиба иоуп. Зыгәҭыхан сазҳәалоз аӡиас, уаха акалашәа иҭынчуп. Амза шәахәа цоит иниас, иахьатәи аԥхыӡ иаҩызоуп. Аиаҵә жәҩан аҿы игәыкуа, алаԥш хьымӡоу ҿыц исцәыблуан. Схьаа сызмаз сызбылуа, иҟьаланы амҩа ду иқәуп. Сашәақәа сгәы иҭоу зызку бара, бааигәа бжьы сырҳап. Бхымԥа лабҿаба ҳаицызҳарақәа иналалаибагоит аеҵәақәа, ҳанасыԥ рыхьчоит. Сгәыӷра бышьҭоуп иҵәаауа, башҭа иҭалан шьҭа иаԥшәымоуп. Есымша сыблақәа бзыԥшаауа, ба банырбо насыԥ рымоуп. Аԥара алаӷырӡ аӡеи. аҟалашәа иҭынчуп. Амза шәахәа сызбылуа, иахьатәи аԥхыӡ иаҩызоуп. Сашәақәа сгәы иҭоу зызку бара, бааи, быбжьы сырҳа. Ԥхыӡла ҿаба ҳаицыз ҳара, ақәа иналанеибагоит аиаҵәақәа, ҳанасыԥ рыхьчоит. Сашәақәа сгәы иҭоу зызку бара, бааи, быбжьы сырҳа. Ԥхыӡла ҿаба ҳаицыз ҳара, ақәа иналанеибагоит аиаҵәақәа, ҳанасыԥ рыхьчоит. Сашәақәа сгәы иҭоу зызку бара, ԥхыӡла ҿаба. Сашәақәа сгәы иҭоу зызку бара, бааи, быбжьы сырҳа. Ԥхыӡла ҿаба ҳаицыз ҳара, ақәа иналанеибагоит аиаҵәақәа, ҳанасыԥ рыхьчоит. Сашәақәа сгәы иҭоу зызку бара, бааи, быбжьы сырҳа. Ԥхыӡла ҿаба ҳаицыз ҳара, ақәа иналанеибагоит аиаҵәақәа, ҳанасыԥ рыхьчоит. Ҽаанбзиала шәнеиуеит зегьы, апроект иалахәугьы, ашәа зҳәогьы, еиҿызкаазгьы. Иҭабуп сахьаашәԥхьаз. Ҽаангьы цахәгьы ԥшӡала ҳаибабалап, шәаҳәароуп, кәашароуп, бзиара шәымаз. Ҳамида, амра иарбан ган иахьгылоу ҳәа ибдыруеи? Адгәыр, закәытә зҵаароу исуҭо, ахәыҷбаҳча ахь сныҟәоит ҳәа уарҳәама? Мрагыларахь ами? Бара исҳәо ҵакык амамкәа иҟаӡам, усҟаара быҟоуп ҳәа сыҟам. Амра 22 шықәса раԥхьа Аԥсны игылеит, Адгәыр. Амра ҿыц. Амра ҿыц. Иазгәаҳҭап амра ҿыц. Уажәы, ус анакәха, асцена ирлашоит Аԥсни Амреи ирзышәаҳәо апроект «Сара сашәаҿы» аиааира иаԥсахаз Ҭемыр Ҭаниа. Гәыԥҩык реиԥш, Ҭемыр Ҭаниагьы раԥхьатәи ииааира адҳәалоуп аҟырым аҵыс. 15 шықәса анихыҵуаз Шәача имҩаԥысыз Болгариа аиҩызцәа захьӡыз ашәаҳәаратә еицлабраҿы аԥхьахә ҭыԥ ахьтәы лира даԥсахоит. Анаҩс ирҿиара аҳәаақәа аҽарҭбааит, дрылахәын Болгариа, Чехиа, Австриа, Венгриа, Италиа уҳәа акыр аконкурсқәа. Изныкымкәан Аԥсныҟа иааигахьеит агран-приқәа. Амраҿы сгылеит иахьа Аԥсынтәыла, ҳашьхақәа рымҵан иныҳәоуп иара. Ҳашәақәа ҿыцуп, ҳҿыцуп зегь рыла. Амҩа ҿыц иқәлеит иахьа Аԥсынра. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩа ҩадара иаҟәырхыз ашәшьы. Удгьыл хазынаҿ ужәлар аԥшәымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Амца мацәысуа ҳашҭа ианҭала, нхыҵи ахыци ҩагылан иԥшьеит. Ашәҭыц иаҩызаз арԥарцәа ршьҭала, ашәҭыц иаҩызаз ҳаԥсадгьыл рыхьчеит. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩа ҩадара иаҟәырхыз ашәшьы. хазынаҿ ужәлар аԥшәымас, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Ахәрақәа рнаҳгап ҳтәыла ианылаз, амҩақәа шьҭаҳхып иӡыз иԥҽыз. Аԥсуа бираҟ аҿ аԥсуа напы раз, амра иагәыҵак наӡаӡа ианыз. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩа ҩадара иақәурхыз аԥшьы. Удгьыл хазынаҿ ужәлар аԥшәымас, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Удгьыл хазынаҿ ужәлар аԥшәымас, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Иҭабуп, ҽаанбзиала шәнеиааит, Аԥсны жәлар. Ҭемыр, узиааиз аҳамҭа, уажәыҵәҟьа асценахь иааҳаԥхьоит иузҭаран иҟоу, напхацәыла уҳашьҭуам. Ҳтәыла аԥшӡареи ажәлар рфырхаҵареи иаазырԥшуа Аԥсны азы ашәа иазку Аԥсуа радио аҳамҭа хада уаанашьахоит, Ҭемыр. Уи азы асценахь дхаларц ҳаиҳәоит аԥсадгьыл ахьчаразы зыхәҭа ду алазгалаз аибашьра аветеран, Жәлар Реизара адепутат Ҭемыр Гәлиа. Убасгьы асценахь адипломқәа ранашьаразы иааҳаԥхьоит ашәа ажәақәа равтор, апоет Терент Ҷании амузыкаԥҵаҩы Манеи. Апоет Терент Ҷаниа даҳбаӡом азал аҟны, уи аҳамҭақәа иқәшәыршәап ҳәа агәаанагара ҳамоуп, Ҭемыр. Хәлыбзиақәа, аҩызцәа, зегь раԥхьа иргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсуа радио знапы алаку, иԥшьоу аус ҳзырбо, иаазырԥшуа алҵшәа бзиақәа Аԥсуа радио иҭабуп даараӡа, ҽаанбзиала, Аԥсуа радио. Ҭемыр, иудсныҳәалоит гәык-ԥсыкала иузеиӷьасшьоит ақәҿиара, аманшәалара, ԥсабарала угәы иаҭаху есымша иуԥыхьашәо, угәы зырзаҳо Анцәа иҟаиҵа, ҽаанбзиала, иудсныҳәалоит. Иҭабуп. Аҩызцәа, ҽаанбзиала, Аԥсуа радио шәазыӡырҩла. Иҭабуп. Иҭабуп. Анашьара хшьисырц аҳәара ҟаҳҵоит. Асимволтә ҵакы змоу аҳамҭа, иара убас рыҽхәаԥхьыӡ Аԥсуа радио «Сара сашәа» ахьӡала. Апроект «Сара сашәа» гәышҭыхганы иҟалеит. Сара уи агәаҳәара снаҭеит арҿиаразы. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит зегьы. Иҭабуп, Аԥсуа радио, ҽаанбзиала. Ара Мана зегьы ԥшӡаны илҳәеит, иацысҵо сыздырам, аха Аԥсуа радио апроект «Сара сашәа» ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит, иҭабуп идуӡӡан ҳажәақәа абас ицәырганы ҳажәлар ахь ишәдырҳауа, ҳажәақәа рзыҳәан зыбжьы зҭиз зегьы даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭа, шәнаҳазааит. Сыхьӡала, Џьансыхә ихьӡала абас иҭабуп, абри аҩыза ашәа иахьа ҳзыбжьаз, Мана. Даҽазнык убжьы саҳар, адунеи зегь са истәхоит. Уажәраанӡа сҿыбымҭози? Ашәак аазгәалашәеит, уи ауп уара иаразнак ухахьы иааугеит, Адгәыр. Иҟои иахьа? Схаҿгьы иҟам, иара иуҳәаргьы, сгәы амԥангьы иҟам, аха гәеисыбжь ҵаулак умаҳакәа ибҳәо ажәақәа рагәрагара гәаӷьуацәоуп. Иҟаҵатәу здыруеит, асценахь иааҳаԥхьап агәыԥ «Агәеисыбжь». «Агәеисыбжь», ҳарԥыла! Агәыԥ «Агәеисыбжь» аԥсуа естрадаҿы иқәыԥшӡоуп, шықәсык ауп иахыҵуа. Уи аиҿкааҩ Аида Маланӡиаԥҳа акыр ҵуан ас еиԥш агәҭакы лымеижьҭеи. Агәыԥ иалахәу аҭыԥҳацәа ԥшьҩык иреиҳау илхыҵуеит 20 шықәса, иреиҵбу 16 шықәса. Иаарласны даҽа ашәа ҿыцк рзаԥҵахоит аҭыԥҳацәа. Уажәы уи аҭаҩра иаздырхиоит. Сгәы ҭагылоума. агәра шәга. Схәыцра далоуп, ишԥазури маӡа? Зны-зынла амаҵа ҳанеиқәшәо, сшьапқәа еиқәак даԥхьан днеилон уа. Амра шьахәақәа сыблақәа хнакуан, сымш сыхаара шәалацәажәон, ҿымҭкәа сӡырҩуан. Маӡала ианасуаԥша, сгәарахәыцқәа еимнадоит. Даҽа знык убжьы саҳар, адунеи зегь са истәхоит. Ашәҭқәа анышәҭуа иԥшӡаӡа, урҭ рыфҩы сеимнадоит. Схаҵа иҭаху гәыбылра, аԥша хьшәашәа иқәнархоит. Уа убжьы хаа сгәаҵаҿ ишәаҳәоит, угәыбылра иаҳа-иаҳа иӷәӷәахоит. Маӡала адәы акынтә анышәҭуа, сшьапқәа еиқәак даԥхьан днеилон уа. Сқыҭа ӡырҩуан, маӡала ҳаиқәшәон, ҳгәыӷрақәа ӷәӷәахон, бзиабарак ԥшьаала ҳаимнадон. Маӡала ианасуаԥша, сгәарахәыцқәа еимнадоит. Даҽа знык убжьы саҳар, адунеи зегь са истәхоит. Ашәҭқәа анышәҭуа иԥшӡаӡа, урҭ рыфҩы сеимнадоит. Схаҵа иҭаху гәыбылра, аԥша хьшәашәа иқәнархоит. Маӡала ианасуаԥша, сгәарахәыцқәа еимнадоит. Даҽа знык убжьы саҳар, адунеи зегь са истәхоит. Ашәҭқәа анышәҭуа иԥшӡаӡа, урҭ рыфҩы сеимнадоит. Сгәаҵа иҭаху гәыбылра, аԥша хьшәашәа иқәнархоит. Маӡала ианасуаԥша, сгәарахәыцқәа еимнадоит. Даҽа знык убжьы саҳар, адунеи зегь са истәхоит. Ашәҭқәа анышәҭуа иԥшӡаӡа, урҭ рыфҩы сеимнадоит. Сгәаҵа иҭаху гәыбылра, аԥша хьшәашәа иқәнархоит. Иҭабуп, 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 аҭыԥҳацәа, шәара шәашәа анаҩсангьы ҳгәеисыбжь егьыӷәӷәахеит. Уи ус шыҟало саргьы издыруан, Адгәыр. Уажәы аҭыԥҳацәа апроект аҳамҭа хада ранашьаразы дааҳаԥхьоит ареспубликатә ҟәышәтәырҭа аҳақьым, анейрохирург, ателехәаԥшраҿы аамҭак азы адырраҭара «Агәеисра» амҩаԥгаҩ Олег Оҭырба. Убасгьы ашәа ианасуаԥшак, ажәақәеи амузыкеи аԥызҵаз Аида Маланӡиаԥҳа адиплом ланашьаразы ҳлыҳәоит даҳзааирц. Абар иҟалеит ахҭысгьы. Уахатәи акәзаарын ҿҳәарас иамаз. Бзиара жәбааит еизаз иахьа, ишәыдысныҳәалар сҭахуп 22 шықәс ҿыц, Аԥсны аҳақьымцәа рыхьӡала ишәаҭәеисшьоит агәабзиара ду. Иахьа ҳаибабара еиқәзыршәаз иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ҳгәы здоуп шәахьҳаԥхьаз адҵа ду иҳадышәҵаз, ҳаԥсуа шәаҳәаҩцәа, шәзеиҭаҳшьоит агәабзиара, ақәҿиара дуқәа, шәус маншәалаз, ҽазнык шәыдаҳныҳәалоит. Ҭабуп, анашьарахь шәииз рысы аҳәара ҟаҳҵоит. Рызегь дара роуп, усқәоуп изҿу. Олег, араҟа иҟоуп иҵегьы иранаҳшьаша, урҭ дара еимырдап. Иҭабуп, иҭабуп, аҭыԥҳацәа, шәыдаҳныҳәалоит, ишәзеиӷьаҳшьоит анаҩсангьы ақәҿиарақәа. сашәа» апроект иазыӡырҩуа зегьы ишәзеиӷьасшьоит ҳазҭало ашықәс ҿыц есқьынгьы аҭынчра, аизҳазыӷьарақәа, абзиарақәа. Агәыԥ «Агәеисыбжьы» ҳазҭало ашықәс ҿыц аизҳарақәа, ашәа ҿыцқәа шәыдызкылоит. Уажәы еицаҳҳәап ашәа шәареи сареи. Ҽаанбзиала, о, Аԥсынтәыла, еицаҳҳәап ашәақәа ӷаны. Ҽаанбзиала. Есымша ишәымаз агәабзиара, есымша ишәымаз азҳара. Бара исзеилымкааит, ҳахәылԥаз дымҵәаӡацт. Абзиара зҳарап ҳәоума ҳахәаԥшыҩцәа? Иабатәи хыркәшароу, Адгәыр, џьаракыр уццакуама, иахьа уеизгьы уагханы уааитеи? Абас шәыҟоуп шәара аҭыԥҳацәа, азҵаара аҭак зҵаарала иҟашәҵоит, шәысзеилкаауам. Адгәыр, исҳәаз ахы ахьцо узеилымкаазар, уи ҳлырдыруеит, ҳныҳәатә хәылԥазы иалахәу? Дарбану? Мана! Мана! Шәылԥыл, Мана! Есымша ишәымаз агәабзиара, есымша ишәымаз азҳара, абзиабара шәхашәмыршҭӡакәа, ауаа бзиа ижәбала. Абзиабара шәхашәмыршҭӡакәа, ауаа бзиа ижәбала. Есымша ишәымаз агәыблыра, есымша ишәыцыз аԥсуара, абзиабара шәхашәмыршҭӡакәа, ауаа бзиа ижәбала. Абзиабара шәхашәмыршҭӡакәа, ауаа бзиа ижәбала. Агәыблыра ишәымоу шәааидшәырба, аибабара шәымамкәа рымҳар. Аԥсуа итәыла абзиабара иалоу ажәларқәа зегь ишәырба. Аԥсуа итәыла абзиабара иалоу ажәларқәа зегь ишәырба. Агәыблыра ишәымоу шәааидшәырба, аибабара шәымамкәа рымҳарц, аԥсуа итәыла абзиабара иалоу ажәларқәа зегь ишәырба. Аԥсуа итәыла абзиабара иалоу ажәларқәа зегь ишәырба. Есымша ишәымаз агәабзиара, есымша ишәымаз азҳара, абзиабара шәхашәмыршҭӡакәа, ауаа бзиа ижәбала. Абзиабара шәхашәмыршҭӡакәа, ауаа бзиа ижәбала. Агәыблыра ишәымоу шәааидшәырба, аибабара шәымамкәа рымҳарц, аԥсуа итәыла абзиабара иалоу ажәларқәа зегь ишәырба. Агәыблыра ишәымоу шәааидшәырба, аибабара шәымамкәа рымҳарц, аԥсуа итәыла абзиабара иалоу ажәларқәа зегь ишәырба. Аԥсуа итәыла абзиабара иалоу ажәларқәа зегь ишәырба. Иҭабуп, иҭабуп, Мана, анаҩсгьы ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Издыруеит шьҭа. Ибдырхуа еилыбкааи уажәы? Хәыцрак самоуп сызбылуа, уи изхароугьы уара уоуп. Сара сакәхом уажә блеимгәабыл бызгаз. Ашәак аасгәалашәеит, уара иаразнак ухахьы иааугеит. Инесса. Инесса лашәоуп сызҿу, аиеи. Инесса лашәоуп бызҿу. Инесса уаха дзымааит, Москвантәи иԥыруаз аҳаирплан дагхеит. Адгәыр алаф иҳәоит, Инесса анра иацу агәырӷьара инамаданы дақәымшәеит ҳконцерт, лхәыҷы ԥшқа дылзааныжьуам. Напы лзеинаҳҟьап ари аус бзиа азыҳәаны, аха уи азыҳәан ҳаиҵазырхо акгьы ыҟам. Иахьатәи атехнологиақәа, атехника, иахьатәи аамҭа, уи алшара ҳанаҭоит. Ишиашоу ицо ефирла уажә шәахәаԥшырц шәылшоит Инесса иҟалҵаз анҵамҭа. Инесса Лакоиа раԥхьатәи лдебиут ашәа «Уара уоуп» ала азыӡырҩцәа дырдырит, ажәақәа лара дравторуп. Далгахьеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, аха амузыка агьамазы ус Инесса илҭаххеит аԥхьаҟа ашәаҳәараҿы лыҽԥылшьарц. Далахәын апроект «Ашәа еицаҳҳәап». Амилаҭ шәҵатәы маҭәаз аицлабра абырфын хәышықәса имҩаԥылгеит, дҭаацәароуп, ҩыџьа хшара дрануп. Хәылабзиа, ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, ателехәаԥшцәа, Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы. Ҳазҭагылараны иҟоу ашықәс ҿыц азы ишәзеиӷьасшьоит агәырӷьара, агәабзиара, аԥсҭазаара бзиа. Иааиуа ашықәс ҿыц иаҳзаанагааит аҭынчра ҳара ҳҳәынҭқарразы, иҭынчрахааит доусы иҩнаҭаҿы. Сара иахьа схы алахәуп Аԥсуа ашәа апремиа ирызку аконцерт аҿы, убри азы ишәзаасышьҭуеит сысалам Москвантәи. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп амобилтә еимадара Аҟәафон абонентцәа «Сара сашәазы» зыбжьы зҭииз. Иара убас иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп «Сара сашәақәа» реиҳарак равтор, апоет, амузыкант Ҭемыр Агрба. Ҭемыр, иузеиӷьасшьоит иааиуа ашықәс ҿыц азы ақәҿиарақәа, иалухыз уус аҿы иаԥҵалар иҿыцу ашәақәа. Иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп ари апроект еиҿызкааз, иахьа аконцерт иавагылоу, есышықәса имҩаԥызго Аԥсуа радио аредактор хада Сусана Сацԥҳа. Сусана, бара быбзоурала аԥсуа ашәақәа ироуеит иҿыцу аҳауа. Ари апроект ацхыраарала аԥсуа шәақәа дроуеит аӡырҩы. Иара убас иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсуа радио аусуцәа зегьы, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, иҿыцу апроектқәа. Ҽаанбзиала, шәгәырӷьо шәнеилааит. Иҭабуп, иҭабуп Аҟәеи Москвеи ҳаимаздаз, иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Инесса Лакоиа лашәа издыруеит шьҭа автор, амузыкаԥҵаҩы Ҭемыр Агрба ҳиҳәоит асценахь даҳзааирц аҳамҭақәа ианашьаразы. Иара убас, Аԥсуа радио аҳамҭа хадеи адипломқәеи ранашьаразы дааҳаԥхьоит аурыс драматә театр актиор, ателехәаԥшратә дырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» арежиссиор Џьамбул Жорданиа. Зегьы ишәзеиӷьасшьоит иааиуа ашықәс ҿыц азыҳәан аманшәалара дуқәа. Уажәраанӡа ирҳәаз зегьы-зегьы сшәықәшаҳаҭуп. Акызаҵәык сара иацысҵарц исҭаху, са саныхәыҷыз, абри асцена аҟны аԥхьаӡа санааи, сара сгәалаҟаран иаанхаз, сгәаҟны иаанхаз аемоциақәа шәзеиҭасҳәар сҭахуп хәыҷӡак. Нури Еремеи-иԥа ара дыҟазар ҟалап, убри еиҿикаауаз аԥсуа ашәа аконкурс есышықәса иҟаз, убри иацыз абри аемоциа, убри иаҵаз амасштаб, амҽхак убриаҟара иҭбаахо, иара арадио иахьа иҟанаҵо ишмаҷымгьы, иаҳагьы идузарц, ахитқәа ирацәаны иҟало ашәақәа ԥсышәала иаҳҳәандаз ҳәа, егьырҭ ажәларқәа ргәаҟынӡа инеиуа ианыҟалалак, убысҟаноуп ҳара аиааира анаҳго. Зегьы ишәзеиӷьасшьоит аиааирақәа, зегьы ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Саҭамыз, ажәашәа сыршьит. Иҭабуп идуӡӡан исзыӡырҩуаз. Ҭемур, уара аманшәалара дуӡӡа еиҭахгьы узеиӷьасшьоит. Иаажәг сшаҿу наҟ салгоит сус. Абри ушьҭан иануоуа ихьтәны, абас сара зынла мацара иачаԥаны убыс Ахьы хырҭоуп уажәтәила. Иҟазҵо зегьы убыс шәаргьы шәманшәалан шәҟалап. Абри адипломгьы аҩны уахьнеилак икыдҵа, нас ухәыҷқәагьы ргәы аурдууеит. Иҭабуп идуӡӡан, ашәҭқәагьы сҭоума, ба? Абри баибымыз, Хамида, иа. Иҭабуп, иҭабуп. Саҭамыз, исзымгәаӷьит. Уабзиақәа, ҳаҭыр зқәу ажәлар, иааиуа ашықәс ҿыц шәзеиӷьасшьар сҭахуп агәамч, агәабзиара, аманшәалара дуқәа. Абри иахьатәи сҳамҭа, сиааира игәалашәара изыскыр сҭахуп сашьа хәыҷы, мызқәак раԥхьа исыԥхаз. Убри иара ибзоуралоуп иахьа абра асцена сзықәгылогьы. Са саҭамыз, Баџьо, это для тебя. Сцәажәаларц сҭахуп, сбыхәаԥшларц сҭахуп. Адгәыр, уара уаха уҭахрақәа рацәоуп, ус угәы ианамгаӡо. Бара шьҭа ашәҭқәагьы боуҭагеит, изыбымҳәои? Мамоу, абри бара банцәажәо убас быбжьы хаауп, асаксофон абжьы аҟарагьы ыҟам. Усҟак асаксофон абжьы угәаԥхозар, уи аҩыза алшара уиҭоит амузыкатә проект «Сара сашәаҿы» иаиааиз Валера Зыхәба. Уақәшаҳаҭума? Сақәшаҳаҭуп, ус анакәха, даҳаԥхьоит Валера Зыхәба. Раԥхьаӡа акәны ашәаҳәаҩ Валера Зыхәба амузыкатә проект «Сара сашәаҿы» иааира игеит асаксофон абжьы ашәа анагӡарала. 18 шықәса инаркны иашәаҳәаратә кариера далагеит, аҵара иҵоит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭаҿы. Дрылахәхахьеит Аԥсны анҭыҵ жәларбжьаратәи ашәаҳәаратә конкурсқәа. Бцәажәалар сҭахуп, бара сбыхәаԥшлар сҭахуп, инбыжьит сгәаҿы, еиԥшыз быбжьы, еиԥшыз асаксофон абжьы. Саксофон абжьы. Бгылоуп хараны бцәажәаӡом. Иалаԥсоит аԥша ба быхцәқәа. Бара боуми, бара боуми сыԥсҭазаара. Игәыбзыӷуан аԥша иасуаз, уи багон бара сылашара. Бцәажәалар сҭахуп, бара сбыхәаԥшлар сҭахуп, инбыжьит сгәаҿы, еиԥшыз быбжьы, еиԥшыз асаксофон абжьы. Бцәажәалар сҭахуп, бара сбыхәаԥшлар сҭахуп, инбыжьит сгәаҿы, еиԥшыз быбжьы, еиԥшыз асаксофон абжьы. Саксофон абжьы. Схыԥшылоит амшын исацәажәо. Исабымҳәо рацәоуп сыгәра бго. Бара боуми, бара боуми сыԥсҭазаара. Ашҳам аԥҭеит аҩ исбыржәыз, уи сашьит сара сылашара. Бцәажәалар сҭахуп, бара сбыхәаԥшлар сҭахуп, инбыжьит сгәаҿы, еиԥшыз быбжьы, еиԥшыз асаксофон абжьы, абжьы. Бцәажәалар сҭахуп, бара сбыхәаԥшлар сҭахуп, инбыжьит сгәаҿы, еиԥшыз быбжьы, еиԥшыз асаксофон абжьы. Бцәажәалар сҭахуп, бара сбыхәаԥшлар сҭахуп, инбыжьит сгәаҿы, еиԥшыз быбжьы, еиԥшыз асаксофон абжьы, абжьы. Саксофон абжьы. Иҭабуп, ҽаанбзиала шәнеиааит ашықәс ҿыц ҳазҭало. Иҭабуп, Валера, умыццакын, уажәы уара иуанашьахоит аҳамҭа хада. Умыццакын, уҟаз асценаҿы. Иугәамԥхо акәӡам, амала иара. Уардысуеит асаксофон абжьы. Уажәы, аҳамҭа анашьаразы, асценахь дааҳаԥхьоит амобилтә еимадара Аҟәафон ахаҭарнак Дамеи Ҳашба. Бзиақәа, ҩызцәа, зегь раԥхьа инаргылан, ҽаанбзиала ҳәа шәаҳҳәоит, ишәыдаҳныҳәалоит иаҳзааиуа ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, еснагь абас ихааӡа иахьа абри Валера ашәа шиҳәаз еиԥш шәгәаҿы иҟазарц. Ари рнахыс, Валера, уара иуанашьоуп аҳамҭа ҷыда, адиплом. Абраҟа иазгәаҭатәуп ажәақәа равтор Фатима Ламиа шлакәу, амузыкаԥҵаҩы Асҭамыр Џьапуа. Ҳнапы рзеинаҳкып урҭгьы. Иҭабуп. Раԥхьаӡа инаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп апроект «Сара сашәа» мҩаԥызгаз, иҭабуп ҳәа расҳәоит зыбжьы зҭиуаз, иахьа иаҳзааиз ҳахәаԥшцәа. Иахьатәи амш иалагӡаны Аԥсны ажәлар иқәынхо ҽаанбзиала ҳәа расҳәар сҭахуп ашықәс ҿыц ҳазҭало. Ҽаанбзиала. Исҳәо уаҳаӡом, уара утәала зегь ҟаланда угәахәуеит, иахьа сара излазбо ала, Адгәыр. Ишԥасмаҳауеи, ишаабҭаху иҟалааит зегьы. Уақәшаҳаҭума сара ишысҭаху еиԥш иҟаларц? Иахьааб ҳәа сыҟоуп. Ус анакәха, ҳамҭак исзаҩызахон абыржәы Саида Габниаԥҳа ашәа ҳзылҳәар. Ус акәзар, сара сыхьӡала, бара бзы аҳамҭа, ашәа иналагӡоит Саида Габниаԥҳа! Уара узыҳәангьы, сара сзыҳәангьы, зҵаарас иҟоу акоуп. Сара сзыҳәангьы, уара узыҳәангьы, уи аҭакгьы хиоуп. Иубартәгьы иҟам, уи гәоумҭаргь залшом, са сгәаҵа иланаргьежьуеит. Уара ушҟа цәаныррас исымоу, иунырыр сеилукаауеит. Уара исҳәо уаҳаӡом, уара утәала зегь ҟаланда угәахәуеит, амала иузӡом ихадоу ажәа. Сгәаҵа хәыҷӡа сазыӡырҩуеит, уигьы ак санаҳәом, аха са сҟынтәи ҳамҭас иузымхоит ари ашәа. Амшқәа цоит, ицоит, са еилыскаауеит, ари баша исыхгом. Зны сархәыцып уи, зны саргәырӷьап уи, адунеи сазкӡом. Иубартәгьы иҟам, уи гәоумҭаргь залшом, са сгәаҵа иланаргьежьуеит. Уара ушҟа цәаныррас исымоу, иунырыр сеилукаауеит. Уара исҳәо уаҳаӡом, Иҭабуп даараӡа. Ҽаанбзиала шәнеиааит, Аԥсны жәлар. Иҭабуп, Саника. Иҭабуп. Иҭабуп, Саида, баргьы анаҩсгьы ақәҿиарақәа бзеиӷьаҳшьоит, башәаҳәара аҟны быбжьы хаа ҳагымзааит. Апроект «Сара сашәа» алахәылацәа, иара убас иаиааиз зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш. Иҭабуп даараӡа ҳәа ласҳәар сҭахуп апроект автор Сусана Сацԥҳа, иара убас илывагылоу аспонсорцәагьы. Избан акәзар, сгәаанагарала, ас еиԥш иҟоу апроект аԥсуа ашәақәа ӡырнагоит, азыӡырҩцәа аԥсуа ашәақәа еиҳа-еиҳа ираҳауеит, уи хымԥада акраҵанакуеит. Аԥсны жәлар зегьы ашықәс ҿыц гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит. Шәгәы иҭашәкуа зегьы ҟалааит. Ари ашықәс шԥаманшәалахеи ҳәа убыс ишәҳәо Анцәа иҟаиҵааит. Ҽаанбзиала, ҽааныԥшӡала шәнеиааит. Адгәыр, аԥсуа иԥсы ҭанаҵы еисуеит аԥсадгьыл агәы. Хымԥада, Ҳамида, уа сбықәшаҳаҭуп, ҳтәыла ахақәиҭразы аԥсуа шьа злоу илымзар ҟалом афырхаҵара. Иззымдыруада Аԥсны агәымшәара захьӡу? Аиеи, Ҳамида, акраҵанакуеит аԥсадгьыл адоуҳамч ануцу агәымшәарагьы ыҟазароуп. Ашәа «О, Аԥсынра», уи ус шакәу шьақәнарӷәӷәоит. Апроект ашәақәа рҿы аппонентцәа аиааира ззааргаз Саида Гарԥҳа даҳзышәаҳәоит уаха. Адгәыр, Саида Гарԥҳа ашәа лҳәахьеит абыржәы. Мап, илымҳәаӡац. Илымҳәаӡацт, илымҳәаӡацт, уажәыҵәҟьа дааҳаԥхьоит, арагьы сыбжьар бҭаххеит, аха иауӡом, ари иахьа дсышьҭашәарыцоит, аҩызцәа. Лхала лхы алыркит. Ҳалзыԥшуп ашәаҳәаҩ. Саида Агрԥҳа қәрала дмаҷуп, аха лырҿиаратә биографиа ҭбаауп. 13 шықәса ракәын илхыҵуаз аицлабра «Аҿар рыбжьы» аҿы аҩбатәи аҭыԥ анаанылкылаз. Аԥхьахәқәа дыриааихьеит Ҭырқәтәыла, Франциа, Германиа. Нхыҵ Кавказ ахьтәы микрофон даԥсахахьеит. Аҵара лҵоит Москва ҳаамҭазтәи аҟазара аинститут аҿы. Ари ашықәс азы иҭыҵит лашәақәа ральбом, имҩаԥылгеит лсолотә концерт. Гәыӷырҭас исымоу сырлашо, сгәы иҭаланы изырԥхо, уара цәгьоуп, уаҳа аӡәгьы ԥсыс исхо, угәыбылра сызку зегь рынасыԥ, хьаас измоу уара, зегьы урыхьӡоит, аха џьоукы урбом зынӡа. Аԥсуаа иԥсы ҭанаҵы исуеит угәы, ҳҭоурых ду абжьқәа ҩуеит, ухақәиҭразы зхы иамеигӡо соцәеицәа уџьабоит. Агәырҩа иумоу ҳаумырбацаз улашоит, о Аԥсынра, ушьа злоу дарбанзаалак илоуп афырхаҵара. Дамбамхьоу Аԥсынра изымдыруа, агәымшәара захьӡу, уара уоуп ҳаԥсы знапы иану. Ухьӡ иԥшьоу уи зыԥсоуроу Анцәа, ибоит угәаӷьрақәа, иуҳало аԥҭақәа, иҩызқәа уа, ухрақәа зырӷьо зегь мышықәса, доуҳала ҳгәыҷақәа, ҳрыцҳашьа ҳара, унапы ҳануп, аԥсуаа иԥсы ҭанаҵы исуеит угәы, ҳҭоурых ду абжьқәа ҩуеит, ухақәиҭразы зхы иамеигӡо соцәеицәа уџьабоит. Иҭабуп, иҭабуп, Саида, быҟаз асценаҿы, уажәы анашьара ацеремониа мҩаԥысраны иҟоуп. Иазгәаҭатәуп, аҩызцәа, Саида Москватәи аҵараиурҭаҟны аԥышәарақәа ҭины, иаразнак абраҟа дааины асценаҟны аҳәынҭқарратә филармониаҟны ашәа ҳзылҳәаратәы абас лхы ақәлыршәеит. Уажәы Саида Гырԥҳа «Сара сашәа» аҳамҭа хада ланашьаразы дааҳаԥхьоит Аԥсны аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Убасгьы адырҩегьх асценахь дааҳаԥхьоит ашәа амузыка зыҩыз Анри Гәымба. Ашәа ажәақәа иравтору Ерик Миқаа уахатәи ҳныҳәа дақәымшәеит, аха адипломқәа уара иҳазиуҭап, Анри. Ҽаанбзиала, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Иааиуа ашықәс ҿыц ишәзеиӷьасшьоит абра итәоу зегьы, шәызлаго аусқәа, шәгәы иҭоу зегь нашәыгӡо, абзиарақәа шәыдырбало, иара Аԥсны иқәынхо зегьы абзиарақәа рбо Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа сыззааижәгаз Саида Агырԥҳаи сареи хаҭала ҳзеибадырӡом, аха лымкаала слыхәаԥшуеит, избанзар лара ашәа илҳәо, аҟазара илымои иаалырԥшуеи даара ауаҩы игәы хнахуеит. Саида Агырԥҳа Аԥсны лыхьӡ зныкымкәа, ҩынтәымкәа игахьеит, апроект дуқәа дыриааихьеит, иара абжьы ишыздыруа ала Москвагьы аҵара лҵоит. Саида, ибзеиӷьасшьоит бара бхы ишазыбҳәо, бҭаацәа ибыдыркыло, баԥхьаҟа аманшәалара бу, убыс Анцәа бҟаиҵааит. Иҭабуп. Иҭабуп, анашьарахь шәисырц аҳәара ҟаҳҵоит. Ашәа автор Анри Гәымба, ишыжәбо еиԥш, зегь иреимгар имуит. Еидара мҩангага машьына дук ала даазар ҟалап аҳамҭақәа зегьы ргара азыҳәаны. Иара асценаҿы уаанхара уҟаз, самиашәозар, иҵегьы иуанашьаша ҟалараны иҟоуп. Аха уқәгылара иалагӡаны ажәақәак уҳәар уҭахызаргьы аҭагылазаашьа уаҳҭоит. Иара убысгьы саҭамызт. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иахьа абри ҳахәылԥаз абыс иԥшӡаны мҩаԥызго ҳамҩаԥгаҩцәа. Ҭабуп даараӡа. Ҭабуп, иҭабуп, ҭабуп. Иҭабуп расҳәар сҭахуп авторцәа Ерик Миқаи Анри Гәымба. Ҽаанбзиала! Бгәаан бгьежьны бцаз џьысшьан сара, уаныхынҳә. Сыблақәа хтуп, гәыла избарҭоуп, сымҩа цоит хара. Нас иахьцо ҳәа иубои, Адгәыр? Нҵәара зқәым аасҭа иахьыхароу. Уааигәа иҟоу убахуам, ахара уԥшуеит. Иахьантәарак аҵәа сылакшара баҿуп, аха шаҟа хараны уԥшуа аҟара убла ҵырхуеит. Абжьы ҵаргьы аҟазараҟны аԥыжәара амоуп, Адгәыр, ус анакәха, уажәы ашәа лҳәоит апроект «Сара сашәаҿы» иаиааиз Ильда Кәыҷбериаԥҳа, шәылԥыл! Диплом ҟаԥшьыла Урыстәылатәи Гнесина рыхьӡ зху амузыкатә академиа аушьҭымҭа Ильда Кәыҷбериаԥҳа 15 шықәса анылхыҵуаз амузыка адунеи ахь лшьаҿа ихылгеит. Лырҿиаратә мҩаҟны Анатоли Алҭебеи лареи реибадырра насыԥ дуны илыԥхьаӡоит Ильда. Дара еицынарыгӡо ашәақәа ракәзаргьы, ҳажәлар гәаҳәара дула иазыӡырҩуеит, ҭаацәароуп илызҳауеит лыԥҳа. Ҭынч исзааит насыԥ, сшазыԥшымыз дырны шьҭа иароуп ҵакыс. Сара сымшқәа ирымоуп, сцарыма иахьсыхо сгәы? Мышкызны иуасҳәап шаҟа разҟы. Ажәахәала исықәԥхар сгәы артеит сыԥсы, ҭанаҵеит исыҭәҳәан, иансыҭәҳәа, ишәҭит сдунеи. Сгьыхгыла, иудыруаз, ибауа снеит, уаԥшәымаз. Сыблақәа хту, гәыла избарҭоу, амҩа ҳцоит ҳара, ҳнапқәа еибаку, имариам ҳалшоит, шьҭарнахыс ҳаицуп ҳара. Шьҭарнахыс ҳаицуп ҳара. Сыблақәа хтуп, гәыла избарҭоуп. Ҳнапқәа еибаркуп, имариам Шьҭарнахыс ҳаицуп ҳара, сыблақәа хтуп, гәыла избарҭоуп, амҩагьы цоит хара, иҟам ҳа ҳзы шьҭа лахьынҵацәгьа, илабҿабахеит ала. Шьҭарнахыс ҳаицуп ҳара. Ҭабуп, Ельда, бмыццакын бызиааиз ашәа, ҳамҭа анашьарахь ҳаисуеит иаразнак. Асценахь дааҳаԥхьоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан, аетнолог Арда Ашәба. Убасгьы, ашәа «Ҳаицуп» ажәақәа равтор Алина Жьиԥҳа адиплом анашьаразы дааҳаԥхьоит асценахь. Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аԥсуа ашәа азыӡырҩцәа, абзиабаҩцәа. Аԥсуа радио даҽа мшныҳәак аԥнаҵеит, аԥсуа ашәагь, аԥсуа бызшәагьы абзиабара хацыркуа абаҩхатәра змоу аҿар ралԥшаара. Иахьа иныҳәоуп абас еиԥш иҟоу аҿар абаҩхатәра зманы, зыбжьы хаа Аԥсны анҭыҵгьы ираҳауа, ашәақәа аԥызҵо, ашәақәа зҳәо, абас еиԥш иахьа иахьҳалагылоу. Сара убас еиԥш ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ари аҩыза апроект иадгылаз Аҟәафон, иахьадагьы уи ус еиԥш иҟоу аусқәа акырынтә еиҿнакаахьеит. Еиҿнакаауеит иара убас Аԥсуа радио. Аԥсуа радио иаднаԥхьалеит хыԥхьаӡара рацәала, машьынала уныҟәозаргьы, шьапыла уцозаргьы, абжьыхь уаҳауа, уааҭгыланы уазыӡырҩтә еиԥш, лахҿыхра змоу, иаҳа ԥсышәа цқьала иуаҳауа ажәақәа, ашәа абжьы хаа. Ҽаанбзиала шәнеиааит, ҳаԥсуа жәлар, еснагь гәырӷьарыла, шәаҳәарыла, аԥсҭазаара бзиа, ауадаҩрақәа зегьы шәаиааиртә еиԥш, алшара Анцәа ишәиҭааит зегьы. Аԥсуа жәлар шәыҩнаҭақәа ирыгымзааит аԥсуа ашәа, иҭабуп идуӡӡаны Ельда иналыгӡоз ашәа, згәаԥханы зыбжьқәа аазышьҭыз. Зегьы раԥхьа, бара, Алина, иҭабуп ҳәа басҳәоит, иԥшӡоу ажәеинраала ахьыбҩаз азы, Иара убас иҭабуп зегьы «Сара сашәа» азы зыбжьы зҭиз. Ҽаанбзиала, аԥсуа жәлар! Иара ашәаҳәара анаҩсангьы ажәеинраалақәа иҩуеит, амузыка иҩуеит, дҭыхуеит, амультфильмқәа аус рыдиулоит. Дыздыруеит, дыздыруеит. Мазлоу зегьы злоу. Мазлоу зегьы злоу, дыбдырит, аа. Сара сызҿу Асҭамыр Кәыҵниа иоуп. Сызҿу ашәа «Бара бакәын схәыцра иалаз» ҳзынаигӡоит уаха Асҭамыр Кәыҵниа. Шәиԥыл! Сахьынҭыҵыз амҩа сықәларц, ба бысԥылеит шьыжьымҭан. Алашара схы-сҿы иқәлаз, иасхымҵо уаҟа исҿан. Алашара схы-сҿы иқәлаз, иасхымҵо уаҟа исҿан. Са сгәышьҭыҵра бара ибымҭан, иаҭаххаргьы са сԥырын. Бара бакәын схәыцра иалаз, сымҩа бзиа уи аҽны. Нас сабацоз схала-схала, сымҩа анынҵәо са сгәыгәҭан, асынхома гәыӷра сшало, банысԥыла шьыжьымҭан. Асынхома гәыӷра сшало, банысԥыла шьыжьымҭан. Са сгәышьҭыҵра бара ибымҭан, иаҭаххаргьы са сԥырын. Бара бакәын схәыцра иалаз, сымҩа бзиа уи аҽны. Са сгәышьҭыҵра бара ибымҭан, иаҭаххаргьы са сԥырын. Бара бакәын схәыцра иалаз, сымҩа бзиа уи аҽны. Бара бакәын схәыцра иалаз, сымҩа бзиа уи аҽны. Ирыдысныҳәалар сҭахуп «Сара сашәа» апроект еиҿызкааз зегьы. Ари даара аԥсуа аестрада азын аҵак ду амоуп. Иааиуа ашықәс ҿыц ирзаанагаат еиҳаны ақәҿиара бзиақәа. Насгьы ҳауаажәлар ҽаанбзиала ҳәа ирыдысныҳәалар сҭахуп, агәабзиара роуа, агәамч роуа, ишырҭаху ашықәс ҿыц иаԥыло иҟаларц, иааиуа ашықәс ҿыц ирзаанагарц агәабзиара, агәырӷьара, аччара, амалгьы ибзианы ирзаанагарц Анцәа иҳәаат. Адгәыр, абзиабара амшын иаҩызоуп. Изакәыхи уажәы ибыхәҭашәаз, абзиабара ахьбеинагама? Сақәшаҳаҭуп, уи ацәқәырԥа хара уаман ицоит. Уи ацәанырра ӷәӷәоуп, Адгәыр. Иҟалеи, Хамида, амшын ацәқәырԥа бахәланагалама? Зегь еилкаауп, аҩызцәа, аҭак анҳаламҭа, зегьы еилкаауп. Сара сашәаҿы иаиааиз Мадина Гәлариаԥҳа абзиабара дазышәаҳәоит, Адгәыр. Ус акәзар, бара, ибымҳәаз зҭак ҟабымҵаз лара амаӡа ҳзалартә ҳәа агәаанагара ҳамоуп, ҳалԥылап анаҩстәи ашәаҳәаҩ. Мадина Гәлариаԥҳа шәаҳәаҩык лаҳасабала раԥхьатәи лиааира адҳәалоуп аицлабра «Ҟармаҵыс». 84 шықәсазы ашәа «Шьышь, нани» анагӡарала даиааит агран-при. 10 шықәса ракәын илхыҵуаз Урыстәыла актәи аканал адырраҭара «Утренняя звезда» ашҟа асас иаҳасабала ааԥхьара анлырҭаз. Усҟан иналыгӡеит Уитни Хьиустон лрепертуар аҟнытә ашәа. Ҵыԥх амузыкатә проект «Сара сашәаҿы» даиааихьан. Сыԥсҭазаара лашоит еиҵәак иеиԥш, аха зегь акоуп са сгәы ҭацәу. Абзиабара знык иудырыр, нас уашьҭазаауеит угәы кны. Уи ацәанырра зны исылшеит, ушьҭа иароуп са сзыԥшу. Аԥша зегьы здыруа иаанагоит, ма гәыӷра снаҭоит. Ажәҩанык снапы сырхар, уаҟа амза еиснарбар. Сгәы иахсан иаҳәо сашьҭалан сцар, абжьы уаҳауеит, зынӡа иааигәахоит, абзиабара амшын агәҭа уалак уаман ицоит, ихарахоит, агәырҩақәа наскьоит. Уарлашоит, аха уа иалоу агәыбылра. Абзиабара зны исылшеит, уи нахыс иара сатәуп. Аԥша зегьы здыруа иаанагоит, сзыԥшу агәыӷра. Ажәҩанык снапы сырхар, уаҟа амза еиснарбар. Сгәы иахсан иаҳәо сашьҭалан сцар, абжьы уаҳауеит, зынӡа иааигәахоит, абзиабара амшын агәҭа уалак уаман ицоит, ихарахоит, агәырҩақәа наскьоит. Абжьы уаҳауеит, зынӡа иааигәахоит, абзиабара амшын агәҭа уалак уаман ицоит, ихарахоит, агәырҩақәа наскьоит. Уарлашоит, аха уа иалоу ажәҩанык снапы сырхар, уаҟа избар, амза исанаҳәо ҟасҵар, сгәы иахсан аҳәо сашьҭалан сцар, абжьы уаҳауеит, зынӡа иааигәахоит, абзиабара амшын агәҭа уалак уаман ицоит, ихарахоит, агәырҩақәа наскьоит. Абжьы уаҳауеит, зынӡа иааигәахоит, абзиабара амшын агәҭа уалак уаман ицоит, ихарахоит, агәырҩақәа наскьоит. Уарлашоит, аха уа иалоу агәыбылра. Иҭабуп ашәазы, анашьарахь ҳаиасуеит уажәы. Апроект «Сара сашәаҿы» Мадина аиааира ахьылгаз азы уажәы аҳамҭа ланалшьарц даҳаԥхьоит Аԥсны аҵара аминистр арҵаҟәатә шәҟәҭыжьырҭа аредактор Гәында Аӡынба. Убасгьы асценахь ҳиҳәоит ашәа аԥызҵаз, ҳдипломқәа рыбжак уаха изгаз, ашәа «Абзиабара амшын» автор Анри Гәымба. Хәылбзиақәа уахатәи ахәылԥаз иалахәу зегьы, даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, Зегьы иаҳзеиӷьасшьоит агәҭынчра, аҭышәынтәалара, аманшәалара. Убри инаваргыланы, даҽазныкгьы иааиуа аныҳәа рыдысныҳәалар сҭахуп Аԥсуа радио аҿы аус зуа зегьы. Есышьыжь ҳаҩнаҭақәа ԥсышәала иҩнарцәажәаауа, ҳашьыжь ықәырлахҿыхуа, аԥсуа шәақәа, аԥсуа бызшәа аларҵәареи аԥсуа шәақәа ргәыбылракразы аџьабаа збо зегь ҳахьӡала ҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Хаҭала апроект анапхгаҩы Сусана Саӡԥҳа аԥхьа днаргыланы. Бара, Мадина, хаҭала ибзеиӷьасшьоит, ибанасшьоит аҟазара иреиҳаӡоу аҩаӡара аҟынӡа анеира, быԥсҭазаара есымша иааирала иҭәызааит. Ашәақәа равтор жәақәак уҳәар уҭахызар? Ушьҭа хынтәраан санааи, саргьы жәақәак сҳәап. Хәлыбзиа иахьа иааиз, хәлыбзиа ателехәаԥшцәа иҳахәаԥшуа. Иҭабуп сҳәар сҭахуп, раԥхьаӡа инаргыланы Аԥсуа радио, Сусана Саӡԥҳа аԥхьаӡа днаргыланы, иҭабуп иҟашәҵо аус азыҳәан, избанзар ҳара аҟаза иалаку, знапы алаку ауаа, ашәаҳәаҩцәа, авторцәа, ҳашәақәа ахьӡыраҳго аҭыԥқәа убасҟак ирацәам. Убри азыҳәан иҭабуп, насгьы аспонсорцәа иадгылоу аимадара Аҟәафон, даараӡа иҭабуп. Иахьа Шәеикәаҭәы шәоурышьҭи? Аиеи, шәаргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Иҭабуп. Зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Сара сгәырӷьоит абри апроект аҿы ашәа ахысҳәа. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, агәабзиара, зегьы иҭабуп. Ишыжәбо еиԥш, ҳаԥсаӡ иақәнауеит асы. Адгәыр, Аҷандараҟа асы шәзаухьоу? Бара, Аҷандара мацара акәӡам, Џьансыхә Чамагәеи Ҭемыр Ҭани ицан иаан, асы уеит, асы уеит ҳәа ас иазку ашәақәа рацәаны ирымоуп, уцан уаан акәы уааҟәымҵӡакәа иуҳәалар иҟалоит уи иуҳәо. Абар, ассир, Аԥсны аҳауагәаҭаҩ хада Леуард Барцыц илымшоз ашықәс ҿыц аныҳәаз дара ирылшеит. Ҳамида, иҳәатәуп ари ашәа ҩымз раԥхьа ишаԥҵаз, насгьы абонентцәа апроект аҿы аиааира шазааргаз. Ус анакәха, арадио зыӡырҩцәа алаҳамҵозар, иахьа раԥхьаӡа акәны ҳахәаԥшцәа уи ашәа шәаҳауеит. Ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, игәамбзиара иахҟьаны Џьансыхә Чамагәа уахатәи ҳахәылԥаз далахәхаратә аҭагылазаашьа азыҟамлеит, аха араҟа ижәбоит, насгьы ишәаҳауеит ашәа апремиера. Ҳахәаԥшып аекран. Аԥсуа шәаҳәаҩ Џьансыхә Чамагәа Санкт-Петербургтәи атеатри абалети аҳәынҭқарратә консерваториа даушьҭымҭоуп. Аԥсны, Башкириа зҽаԥсазтәыз артиступ. Напхгара аиҭоит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа аестрадатә ҟәша. Џьансыхә Чамагәеи Ҭемыр Ҭаниеи еицынарыгӡаз раԥхьатәи ашәоуп «Сгәырҩақәа». Сынтәагьы ашәаҳәаҩцәа ари апроект аҿы аиааира ргеит. Ашықәс ҿыц ааиуеит лассы, ныҳәоуп, ныҳәоуп Аԥсынтәыла. Аԥсаӡ иақәнаун асы, ҳашҭаҿ, ҳашҭаҿ иҭагыла. Аԥсуа деиԥшын ахьшьыцба иаазырԥшыз ашара, ишкәакәаӡа ихьҭырԥа дрылатәан икшара. Ҽаанбзиала, ҽааны, ҽаанбзиала, шәа шәыҩналала аҩны мышьҭабзиала. Иҟаз ҳаламыс ҳалша, ҳҵеицәа рхаҵара, убла рхыз анцәа зшаз, гара ҳгәаҵара, ҳгәаҵара. Асы леиуан илаԥсо, амҩаҿ, амҩаҿ амҩахәасҭа. Аиаҵәақәа ҳгәы нас иҟарҵон, гәыҟаҵаган, гәыҟаҵаган ҳашҭа. Амцаӡ ашықәс ҿыц аԥа аиаҵәа иамҽыхон, ишкәакәаӡа ихҭырԥа аҭаҳмада дныҳәон. Ҽаанбзиала, ҽааны, ҽаанбзиала, шәа шәыҩналала аҩны мышьҭа бзиала. Иҟаз ҳаламыс ҳалша, ҳҵеицәа ҳхаҵара, убла рхыза Анцәа ҳазшаз, ҳгара ҳқәаҵара, ҳқәаҵара. Ҽаанбзиала, ҽааны, ҽаанбзиала, шәа шәыҩналала аҩны мышьҭа бзиала. Иҟаз ҳаламыс ҳалша, ҳҵеицәа ҳхаҵара, убла рхыза Анцәа ҳазшаз, ҳгара ҳқәаҵара, ҳқәаҵара. Ашықәс ҿыц ааиуеит лассы, ныҳәоуп, ныҳәоуп Аԥсынтәыла. Аԥсаӡ иақәны унасыԥ, ҳашҭаҿ, ҳашҭаҿ иҭагыла. Аԥсуа деиԥшын ахьшьыцба иазыԥшыз ашара, ишкәакәаӡа ихҭырԥа дрылатәан ишара. Ҽаанбзиала, ҽааны, ҽаанбзиала, шәа шәыҩналала аҩны мышьҭа бзиала. Иҟаз ҳаламыс ҳалша, ҳҵеицәа рхаҵара, убла рхыза Анцәа ҳазшаз, ҳгара ҳқәаҵара, ҳқәаҵара. Ҽаанбзиала, ажәлар зегьы! Аԥсаӡ хҵәаны иргеит, азакәан еиларгазаргьы, аклип даараӡа ибзиоуп, ишәгәаԥхеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ҵыӷәӷәак ҳзадыруанӡа рҳамҭақәа раҳҭар бзиан, Адгәыр. Нашанатә мчык рыцуп, идырургьы ибдыруеи. Аҳамҭақәа рыҭаразы асценахь дааҳаԥхьоит издызкылаша Аԥсуа радио аҳамҭа хада ранашьаразы амузыкатә ҳәынҭқарратә филармониа, амузыкаҭҵааҩы ҳәынҭқарратә филармониа асахьаркыратә напхгаҩы Есма Џьениаԥҳа дааҳаԥхьоит аиааира згаз Ҭемыр Ҭаниа аҳамҭа илҭарц. Ашәа равтор, ашәа ажәақәа равтор Терент Ҷаниа, амузыкаԥҵаҩы Мана ҳлыҳәоит асценахь даҳзааирц. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәа, ахәаԥшцәа зегьы, ателехәаԥшцәа, ара итәоу ахәаԥшцәа. Ишәыдысныҳәалоит, Ҭемыр, уҩыза еиҳабы Џьансыхәи уареи шәашәа аиааира ахьагаз. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, лассы-лассы ҳшәыргәырӷьала иҿыцу ашәа ԥшӡақәа рыла. Сгәы иалоуп, Џьансыхә игәамбзиара иахҟьаны иахьа ара асценаҿы дахьыҟам, аха агәра згоит лассы асценахь дышцәырҵуа. Џьансыхә аҳәара ҟаиҵеит, ҷыдала ашәа аԥызҵаз авторцәа ҭабуп ҳәа расҳәарц. Инасыгӡоит идҵа. Ҭабуп ҳәа расҳәоит Терент Ҷаниеи, Артур Лакрбеи, Манеи. Ҭабуп. Иҭабуп ашәа назыгӡаз Џьансыхә Чамагәеи Ҭемыр Ҭаниеи. Иабаҟоу аҳамҭа? Ҳамҭақәа ана иҟоуп, зегь рыла ҳаиқәҷабуп, еиқәшәоуп. Абар аҳамҭа. Аԥсуа радио ҽаанбзиала анцәа ишәнаишьҭааит. Апроект иахьа «Сара сашәа» даараӡа зегьы бзиа ибаны иҟоуп, бзиа ирбоит. Аԥсуа жәлар зегьы иазыӡырҩуеит. Иҵегьы ақәҿиарақәа дуқәа шәыманы анцәа иҟаиҵааит. Абри ашәа иахьа иаҳҳәараны иҟаз Џьансыхәи сареи Аԥсны ашықәс ҿыц иазку «Асы леиуеит» захьӡу Мана илҩит, ажәақәа Терен Ҷаниа итәуп, даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, сара иҭабуп ҳәа расҳәоит. Џьансыхә иахьа игәамбзиарақәа ирыхҟьаны ара иахьа дымҩахыҵыртә аҭагылазаашьа ҟамлеит, аха агәабзиара иман, агәамч иман Анцәа иҟаиҵааит, ҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц, агәабзиара шәыман, агәамч шәыман Анцәа иҟаиҵааит, ҽаанбзиала шәнеи, Мана, иҭабуп. Ҽаанбзиала. Аҩызцәа, абыржәы шәазыԥшӡамкәа, асы шлеиз еиԥш, даҽа ҳамҭакгьы хәыҷык азырхиоуп уахатәи ҳмузыкатә хәылԥазаҿы. Адгәыр, иарбан ҳамҭоу уажәы минуҭк уаанкыл, иашахоит ҳәа сгәы иаанагоит, амузыкатә проект «Сара сашәа» аԥҵареи уахатәи аконцерт аиҿкаареи алзыршаз ҳахәаԥшцәа дыдҳардырырц. Сбықәшаҳаҭуп, уажәшьҭа иаамҭоуп, ус анакәха, уажәы асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсуа радио адиректор, амузыкатә проект «Сара сашәа» автор Сусана Саӡԥҳа. Иҭабуп, иҭабуп, хәлыбзиақәа ҳәа шәасҳәеит уахатәи ҳныҳәа иалахәу зегьы. Еснагь ашәа ҿыцқәа, ашәа хаа ала шәгәы шьҭыҵлааит. Аԥсуа радио, ишыжәбо еиԥш, сынтәа ҩышықәсоуп абас еиԥш иҟоу амузыкатә проект «Сара сашәа» мҩаԥнагоижьҭеи. Хымԥада, ари аамҭа иалагӡаны, иуҳәар ауеит, аԥсуа естрадаҿы иҿыцу ашәақәа иит ҳәа. Иара убасгьы агәаҳәара раҳҭоит ҳәа аԥсуа музыка бзиа избо зегьы. Сынтәа имҩаԥаҳго ҳныҳәа хәыҷы маҷк иадамхаргьы, агәалаҟазаара бзиа шәнаҭазар, уи ҳара ҳзыҳәангьы игәышьҭыхра дууп. Иааиуа ашықәс азын ашәа ҿыцқәа, ашәа бзиақәа шәаҳарц азыҳәан, уи зегь зыбзоуроу, амузыка аԥызҵо, ашәа зҳәо роуп, убри аҟынтә убарҭ зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Ҳаԥсуа культура азыҳәан иуҳәар ауеит аригьы ихҭыс бзиоуп ҳәа, шьаҿа бзиоуп ҳәа, аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу аус иацаҳҵоит, ҳалшарақәа иаҳахартә еиԥш алшара Анцәа иҳаиҭааит. Иҭабуп. Исҳәар сҭахуп, ас еиԥш ала иахьа имҩаԥаҳго аныҳәа уи азы ҭагылазаашьа шаҳзаԥырҵаз абар ҩышықәсоуп. Амобилтә еимадара Аҟәафон аусзуҩцәа, хаҭала, ҷыдала, Аԥсуа радио ахьӡала Аҟәафон иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иара убасгьы уахатәи ҳконцерт абас еиԥш ала амҩаԥгараҿы финансла ацхыраара ҳарҭеит ахәҳаахәҭратә ҩны «Позитив», убасгьы Аҟәатәи ауараш ҭӡы «Ауад», нас аилахәыра «Алианс М», иҭабуп зегьы. Аԥхьаҟа шәхашәала еиҳахааит. Иахьа абраҟа иуҳәар ауеит иҿыцу даҽа шәак иит ҳәа, уи ашәа имҩаԥааго амузыкатә проект «Сара сашәа» иазку ашәоуп. Аха убрахь сиасаанӡа исҳәар сҭахуп, иара убасгьы иҭабуп сымҳәаӡеит, исымҳәаргьы ҟалаӡом, иахьатәи аныҳәа абас еиԥш ала ирԥшӡаны имҩаԥаҳгарц азыҳәан алшара сызҭаз, исыдгылаз сҩызцәа, иара убасгьы зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Анна Тесликовеи Сергеи Карпегини. Иҭабуп даараӡа. Ҵыԥх 10-ны абри асценаҿы имҩаԥысыз аконцерт анаҩсан, Анри Гәымба, иахьа зныкымкәа, ҩынтәымкәа иӡбахә шәаҳахьеит, абраҟа дааин днасыдгылан дсызҵааит: бгәы шԥаанаго, абри амузыкатә проект иаҭахӡами, егьиман ҳәа. Аиаша азыҳәан, ус еиԥш аус бзиа мап ацәаҳкуазма иара, убас ажәа сиҭеит, егьынаигӡеит, иааиуа ашықәс азыҳәан амузыкатә проект «Сара сашәа»-зы агьимн ҳамҭас иазсырхиоит ҳәа. Иҭабуп ҳәа уасҳәоит, Анрик. Ҳамҭас, ҳамҭас Аԥсуа радио апроект «Сара сашәа» Абас еиԥш уажәы иӡырҳгаран иҟоу ашәа ахьауҭаз. Ашәа нарыгӡоит Саида Габниаԥҳа, Хатуна Ҭарԥҳа, Нарсоу Абыхәба. Шәазыӡырҩ. Ашьыжь сыбла ахыстыр, исаҳароуп шәак хаӡа. Нас уи ами са сымшгьы шьақәзыргыло иԥшӡаӡа. Иахыҵәааит адунеи зегь сашәа. Иахьа сара сашәа угәаҵанӡа инаӡа. Сашәа, сара сашәа, уареи сареи иаҳҳәа. Сашәа, сара сашәа, ҳоу, иахыҵәааит адунеи. Иҟалома ашәада ҳара ҳадгьыл ашаны? Ашәа бзиа иунаҭоит ацәаныррақәа жәпакы. Иахыҵәааит адунеи зегь сашәа. Иахьа сара сашәа угәаҵанӡа инаӡа. Сашәа, сара сашәа, уареи сареи иаҳҳәа. Сашәа, сара сашәа, ҳоу, иахыҵәааит адунеи. Иахыҵәааит адунеи зегь сашәа. Иахьа сара сашәа угәаҵанӡа инаӡа. Сашәа, сара сашәа, уареи сареи иаҳҳәа. Сашәа, сара сашәа, ҳоу, иахыҵәааит адунеи. Иахыҵәааит адунеи, сара сашәа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иҳахәаԥшуаз зегьы, абасала ихыркәшоуп Аԥсуа радио имҩаԥнаго амузыкатә проект аԥсуа шәа аӡыргара иазку «Сара сашәа» аҩбатәи аихшьаларатә концерт. Ҳагьақәгәыӷуеит аԥхьаҟа амузыкатә проект «Сара сашәа» итрадициахап ҳәа. Зегьы ҩнаҭа-ҩнаҭала ҽаанбзиала шәгәырӷьо шәнеиааит. Ҽаанԥшӡала! Абзиараз!